Jangan ganggu, cuma satu Mbah minta. Jangan ganggu Mbah. Oh iya, Mbah, ya. Ya, jangan ganggu. Kamu satu saja, jangan mengeluarkan gas. Saja. Mbah, Mbah, kalau gas gue mah bau parfum. Ya. Jangan takut, jangan takut. Ini Jim mental. Tapi pacarnya siapa? Madonna. Para penonton di mana saja Anda berada, selamat jumpa dalam acara Mooi Panggung Jakarta Show. Selamat malam, bagaimana kabar Anda semua? Baik. Sudah pada mandi belum? Sudah. Po, ada yang belum mandi, Po, yang palanya gundul, Po. Enak aja ngomong, nah gua habis dikerembat. Kerembatnya pakai apa? Pakai alang-alang. Sebelum kita mulai acara ini, saya akan mencoba berbincang-bincang dengan salah seorang pemainnya ya. Kayaknya udah ada di belakang tuh, coba saya panggil ya. Oke. Selamat malam, Bapak. Malam, Nak. Kalau boleh saya tanya, Bapak namanya siapa? Triman. Pak Triman. Iya. Usia Bapak berapa? 77 tahun lebih, Nak. Lebihnya sedikit ya? Banyak? Kalau bisa ya yang banyak. Pak, dalam episode ini Bapak berperan sebagai apa? Orang gila. Gila apa, Pak? Gila cewek. Oke, penonton di mana saja berada, kita mulai saja acara ini. Musik, yeah! Penonton, lu mau ngeliat jurus silat gue nggak? Gue contohin ya. Elsa, itu namanya jurus apa? Ini namanya jurus nyundul bola. Elsa, apa ada lagi? Ada lagi. Kalau apalagi kalau buat ngadepin company, oh kecil sama gue sih. Coba deh. Narik napas dulu nih. Batik tuh. Elsa, yang ini jurus apaan? Ini namanya jurus bugi-bugi. Pinggir lo semuanya. Apa sih? Lo berani sama Bek Jion nggak minggir lah? Gue serut kepala lo jadi abon. Duduk. Aduh. Penonton. Saya ketimpa bakso tenis. Bang Bek, ada apa sih ribut-ribut gini? Orang kampung semuanya lo denger nih. Semalam rumah Menir Pan Bos kemasukan maling. Oh. Bang Bek, terus apa yang diambil? Pistol genggamnya hilang. Oh, pistolnya yang lempeng apa yang bengkok? Sembarangan. Lo kira pancingan pakai bengkok? Lo denger ya. Lo yang maling ya? Enak aja, jangan suka nyangka itu, gua kenyot lo. Ngomong barangan lo. Enggak, Bang Bek, bener Bang Bek. Awas ya. Kalau dari lo nih ada maling gua gini nih. Lo tahu tuh apa artinya? Apa? Tahu, Bek. Gua aja nggak tahu. Bos, boleh periksa, Bos. Kali-kali aja yang dicurigain. Selamat siang orang kampung. Selamat siang. Kamu orang siapa? Oh, nama kita Elsa. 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 Semalam kamu ada di mana? Siang-siang kita udah tidur, Menir. Udah tidur? Iya. Tidur dengan siapa? Ya sama laki gue dong. Kamu orang perempuan? Perempuan, Menir. Saya kira kamu laki-laki. Enak aja. Penonton. Gue dibilang cowok. Padahal gue pinter karaoke loh. Yang dari mana? Salah minum obat nih orang nih. Ya. Kamu orang siapa? Siapa, Om? Kamu orang siapa? Ya? Siapa? Aduh. Miun. Miun. Iya, Miun. Kamu dari mana? Sekolah. Sekolah? Iya. Semalam kamu orang ada di mana? Semalam ke sawah, Om. Bener, Om. Bener. Malam-malam kamu orang pergi ke sawah? Iya. Cari apa? Cari lindung. Iya. Nek. Kok ketawa? Dia orang rupanya cari dia punya saudara kembar. Bukan. Bukan itu. Iya. Duduk. Iya, duduk. Minggir. Neng, ingat orang kampung? Iya, benar. Saya mau senjata genggam itu segera ditemukan. Oh, baik. Dan persoalan ini saya serahkan pada Bek. Aduh. Kenapa? Kenapa, Menir? Bisu. Ayo, kita cari di kampung lain. Baik, Menir. Aduh. Haji. Ji. Senjata bohongan apa betulan tuh, Ji? Apa? Ini lu kira senjata bohongan? Iya. Ya senjata beneran dong, tuh lihat. Betulan. Ya, bohong. Yang ini. Apa kamu mau ambil-ambil? Susah payah aku mendapatkannya juga. Jangan diambil. Jangan diambil, Beko. Jangan diambil ya. Awas lu. Jangan diambil. Iya deh. Kamu main-main ambil aja, bukan punyanya juga. Ampun, Om. Jangan diambil. Loh, Elsa. Apa? Ini kenapa nggak dibentak? Siapa? Ini Melastri. Ya, orang mertua gue. Aduh penonton, ini kok ada senjata di sini punya siapa nih? Tahu, tadi si dia yang bawa tuh. Ini betulan apa bener? Betulan apa bener? Bohongan apa bener? Ini senjata beneran, Mbak Lastri. Punya siapa nih? Punya Aye. Punya kamu? Iya. Yeah. Kamu dapat dari mana? Dapat dari mana? Terlalu pribadi untuk mengatakan, Mbak. Ini urusan Aye. Yang perlu Mbak Aye ketahui, ini adalah rencana Aye. Tidak perlu Mbak Lastri tahu ini senjata dari mana. Untuk melawan penjajah, untuk melawan Belanda, kita harus atur strategi. Hebat. Kalau dia Belandanya datang kemari gimana tuh? Iya. Ya, kita mesti. Lu ada Belanda. Iya, ada Belanda, Ki. Selamat siang. Selamat siang, Maner. Apa kamu orang kenal yang namanya Aji? Aji? Ya. Aji. Ayo jawab. Oh, enggak, Menir, enggak kenal, Menir. Nih, dia orang sudah berani-berani ambil saya punya senjata genggam. Oh, tapi saya nggak lihat, Menir. Kamu orang siapa? Ya, kamu siapa? Saya Pangat, Menir. Pangat? Iya. Kamu orang dari mana? Saya dari Chili. Chili? Iya. Chili itu daerah mana? Ciliwung tuh. Nih, ingat ya. Kalau kamu jumpa orang yang namanya Aji, segera lapor pada saya. Baik, Tuan. Bagus. Ingat semua, kalau jumpa yang namanya Aji, segera lapor ya. Iya, Tuan. Selamat siang. Selamat siang. Lu gimana sih? Dengan susah payah aneh mencari. Ini strategi saya, Mbak, untuk melawannya. Aduh, gue cari-cari lu rupanya ada di sini ya. Bapak ada senjata. Ini apa? Senjata Bapak. Ini datang marah-marah nggak karu-karuan. Oh, udah deh, jangan banyak ngomong. Bo, sabar. Ini senjata kagak kamil, jidat gua kena pel. Kagak pakai. Empok emang kakak. Lu emang pok gue. Tapi dalam masalah ini, empok kagak ada urusan apa-apa. Apa nggak ada urusan? Kalau Bang Bek dipecat dari jabatannya bagaimana, ha? Lu mau tanggung jawab? Apa lu nggak kesian sama saudara lu sendiri sini, Bang Bari? Kagak pakai. Kagak pakai. Sekali lagi, Pok ya. Mohon maaf, Pok ya. Biar lu kakak gue kagak ada urusan. Yang perlu Pok ketahui, penonton. Kalau tuh Belanda mau nemuin, mau minta senjata, suruh temuin aja. Yeah. Dan kalau dia berani, Konyol hai, Bang Bari. Pok. Penonton. Ya aja gue lihat silatnya kayak beruang sirkus. Udah, jangan kejar si Aji. Mungkin dia punya maksud baik, Pok. Aduh, bukan begitu, Mbak. Nanti laki ayah disuruh pecat dari jabatannya gimana? Sedangkan laki saya tuh ogah. Ogah kenapa? Ya ogah, kita kan nggak kenal lagi dengan budaya mundur, yang ada tuh buaya maju. Apa? Buaya maju? Ngomong jangan belepotan kalau mau tahu yang buaya nih, yang buaya nih. Mbak Lasri, emang zaman sekarang kita nggak kenal budaya mundur. Kalau mundur no. Terus? Kalau maju yes. Jadi kalau maju mundur sih oke juga. Udah, Pok, sekarang begini, Pok. Bagaimana kalau saya punya usul? Usul apa tuh, Mbak? Gini usulnya, supaya senjata tuh kembali, kita pergi ke dukun aja. Oh, manjur, Mbak? Bukannya manjur lagi. Dia orang dukunnya sakti. Kalau nggak percaya tanya tuh si Elsa. Ya nggak, Elsa? Iya. Dia punya jin. Kemarin jinnya aja suruh ngerembat ayah aja dia mau. Iya, kalau gitu baik ya. Yuk, Mbak Lastri anterin ayah ke Mbak Dukun supaya tuh pesto cepet kembali ya. Penonton! Nih gue berjanji nih ya. Kalau emang ini benar-benar berhasil, gue panggil Tanjidor, oke? Okay? Oh ya penonton, kenalin nih. Ini yang namanya Mbah Dukun Sakti. Iya. Oh, Mbak Lastri, ini Mbah Dukun. Iya. Lu kira tukang besi tua. Ntar ya Lastri. Iya, Mbak. Mbak mau Pak panggil mata angin dulu. Oh ya, silakan Mbak. Penonton, mulutnya kayak ikan sapu-sapu. Aduh. Mbak Lastri, dukunnya bisa goyang reggae lagi. Main-main. Kan Lastri. Aduh, Mbak, tua-tua masih gesit ya. Tumben, ada apa? Gini loh, Mbak. Iya. Nih, saya nih datang sama Pok nih, mau minta tolong. Boleh, boleh. Mau minta tolong begini, si Ada apa? Suaminya nih, Pok, kehilangan senjata. Oh. Jadi senjata itu diambil aja, bisa ngembaliin nggak, Mbak? Bisa. Oh, bisa. Selain ya. Kamu minta tolong, siapa lagi yang mau minta tolong sama Mbak? Sebentar. Penonton, ada yang mau minta tolong sama Mbak nggak nih? Saya, Mbak, saya. Oh, ada. Oh, botak lah. Saya mau minta tolong gimana supaya melet cowok supaya mau sama saya. Hah? Supaya cowok mau sama saya gimana caranya? Gampang. Yeah. Asal kamu makan garam 3 kilo saja. Nggak apa-apa. Oh, sampean tidak dapat yang ada apalah sampean bekarat. Nggak apa-apa. Iya Mbak, tolong dong Mbak supaya itu pesto cepat kembali, bisa nggak Mbak? Baik, nanti Mbak mau panggilkan jin dulu, oh, ya. Gitu ya, Mbak. Nah, aku mau baca mantra-mantra, iya. Ya. Jangan ganggu, cuma satu Mbah minta. Jangan ganggu Mbah. Oh iya Mbah ya. Ya, jangan ganggu. Kamu satu saja, jangan mengeluarkan gas. Bah, kalau gas gue mah bau parfum. Ya. Jangan takut. Ini Jim mental. Tapi pacarnya siapa? Madonna. Mbak, ini ngomong-ngomong Mbak, makanannya apa nih kayak gini, Mbak? Oh, Jim tidak suka makan, sukanya minum. Oh, minum. Minum. Oh, Jin. Ya. Jin, minumannya apa? Susu. Apa? Susu. Susu. Susu siapa? Oh, Esa. Enak aja lu susu gue. Mendingan lu jilat aja buah melon gue. Nah, Yin, ini ada tugas. Kamu bisa mengambil senjata? Bisa benar? Oh, bisa. Lantas syaratnya apa? Apa itu? Oh. Cium. Cium sama siapa? Iba. Jangan cium Lastri. Tuh, cium si Gundul tuh. Mbak Dukun, jangan nyuruh-nyuruh saya aja nih. Apa? Belum pernah gua kenyot pingsan. Ada apa? Om Jin, kalau gitu syaratnya ayah ganti aja, ayah kasih bajai mau nggak? Rumah deh, rumah. Mobil? Habis apa dong? Cium. Cium siapa? Penonton. Jinnya playboy. Aduh, gimana ya? Kalau gitu ayah mau aja ya. Iya deh, Pok. Kapan lagi? Oh, ayah demi kepentingan laki ayah ya. Iya. Nonton. Dia bukan demi kepentingan lakinya dicium Jin. Siapa? Emang udah kegatelan. Gak apa-apa. Jin, yang kiri apa yang kanan? Dua-duanya. Mbak. Ada apa? Aduh, mau dua-duanya cium pipi gimana? Nggak apa-apa, asal bisa kembali itu pistol. Kamu kan sayang suaminya. Ntar pipi ayah berokan. Nggak apa-apa. Ya deh, Jin. Ih, ngapain lagi sih udah cium-cium dulu? Kok geleng-geleng? Jin, mengapa? Hah? Sekarang gue mau ke situ nih. Hah? Gue ke situ. Emang lu dasar jelek-jelek belagu lu. Nih. Jim. Mengapa kamu meringis? Mbah, ada apa? Gimana dia nggak meringis, orang pipinya juga bau tauco. Cantik-cantik kok bau tauco. Mbah, ada siapa tuh? Oh, ada apa? Nih, kamu kerja cukup bagus ya. Menir, usaha ayah udah berhasil. Sekarang pestolnya ada sama dia. Kamu kerja memang bagus. Oh, bagus. Dan kamu punya suami akan saya naikkan pangkatnya ya. Pangkatnya apa tuh? Kura-kura ninja. Oh iya, Menir, perkenalkan ini Mbah Dukun Sakti yang menemukan senjata Dukun itu. Sakti? Iya. Dukun Sakti, Tuan. Bohong Menir, dia bukan dukun sakti. Apa? Dukun beranak. Ini anak kamu. Nih, oh, dukun bisa tunjukkan ilmu kesaktian? Bisa, Tuan. Ah, coba. Baik, Tuan. Saya sedia. Nih, kamu kenapa kepala kamu goyang-goyang? Emang gue sengajain. Sekarang, mana senjata itu? Ada, Tuan, sama dia, Tuan. Ya. Mana senjatanya? Ini senjata Tuan. Mbah, kok bisa nembak sih, Mbah, jinnya? Ini bukan jin. Habis apa? Ini manusia bangsa Indonesia anti penjajah. Gini nih. Penonton, gua ketiban nangka bubur.